بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. Halaman 113 ya. Ini nama tanda apa? Yo. 113. 113. Ba'al Aqabah. Halaman 113. Al-aqabatus sadisu wahya aqabatul qawadihi. Al-aqabatus sadisu wahya aqabatul qawadihi. Bermula Aqabah yang keenam dan yaitu dinamakan Aqabatul Qawadih. Qawadih, apa itu Aqabah Qawadih? Yakni yang mencelakan ibadat. Makna mencela perusak amal, mencelakan ibadat, perusak amal. Jadi pelajaran yang ketujuh, pelajaran yang keenam ataupun Aqabah yang keenam, atau dalam kitabnya gekeun dengan Aqabah. Menyo kita lain gekeun dengan fasal pertama, fasal kedua, nyo gekeun dengan Aqabah pertama, Aqabah kedua. Nyo katruk ba Aqabah yang keenam yaitu gepenan dengan Aqabah Qawadih, perkara-perkara yang dapat merusakkan amal ibadah manusia. Ya, menyelikut masalah raja, masalah khauf kabeh. Nyo masalah sesuatu yang dapat mencelakan, merusakkan amal. Kemudian maka lazim olehmu hai saudaraku telah menolong akan dikau Allah dan akan kami dengan baik taufiknya. Kemudian daripada nyata bagimu jalan dan tetap bagimu perjalanan dengan membedakan usahamu dan memeliharakan dia daripada yang membinasakan dia dan yang mensia-siakan dia atasmu. Kemudian maka lazim olehmu hai saudaraku, nekele Imam Ghazali, wajib atas gata-gata wahai saudara lun telah menolong akan dikau nyo doa semoga nebantu oleh Allah Taala drone dan lun nyan ban nekele Imam Ghazali nyo doa dengan pu gebantu getanyo mandum dengan baik taufiknya. Artinya dengan dicurahkan taufik oleh Allah Ta'ala kepada ketanyo. Putra tuman geyu pelazim atas ketanyo, wajib musti atas ketanyo, yaitu Allah. Yang kemudian daripada nyata bagimu jalan yang tetap bagimu perjalanan. Artinya Allah ketanyo taturi jalan-jalan yang ged di dalam ketanyo ibadah kepada Allah. Tatoh jalan khauf, jalan raja, taturi penghalang-penghalang, taturi godaan-godaan, mandum kaik taturi mandum-mandumnya, maik kaik hadapi mandum. Dengan bertatu pulam hino yaitu putra yang lazim dengan membedakan usahamu dan memeliharakan dia daripada yang membinasakan dia. Itu wajib atas getanyo berdapat tabedakan but getanyo, amalan getanyo, ibadah getanyo teh yang jid ke peselamat jih dan yang teh yang jid ke pebinasa jih. Nyo makna dengan membedakan usahamu dan memeliharakan dia daripada yang membinasakan dia dan yang mensia-siakan dia atasmu. Nak ibadah tetap puput ka sia-sia, tebeh hana faedah, rusak, nyo wajib getanyo tepu. Artinya perkara-perkara yang menjadi perusak amal. Dan sesungguhnya lazim atasmu yang demikian itu dengan engkau dirikan dengan ikhlas. Yang pertama ile putra tuman yang dapat menyelamatkan ibadah getanyo daripada rusak, daripada releh, daripada sia-sia, itulah berdapat getanyo tegakkan keikhlasan dalam berbuat ibadah. Ikhlas, karena ibadah yang getanyo pubutnyo adalah bagaikan patung ba Allah Ta'ala. Dia itu baru bernyawa ataupun baru hidup apabila ada ikhlas. Menyuna ikhlas nyo baru na faedah ibadah.
Tapi munyo hana ikhlas bagaikan sebatang kayu, seonggok kayu yang hana faedah. Dan lam olehnya menyebutkan minnah bagi Allah Ta'ala. Yang pertama benar ikhlas, yang kedua mengingat nikmat-nikmat Allah. Mana minnah nikmat, mengingat karunia Allah ke kitanya. Nyo adalah kena pegah supaya gadah ujub. Karena menyo dapat mengingat nikmat-nikmat Allah, gadah perasaan lam hati kitanya bahawa ibadah itu sangat banyak, gadah terasa banyak ibadah karena memperbandingkan dengan nikmat yang dijuk oleh Allah Ta'ala ke kitanya. Menyemenan yang maksud hina yang ke kitanya pelihara diri kitanya yang pertama daripada perusak amal, sebalik daripada ikhlas, dan juga perusak amal yaitu daripada ujub. Sehingga benar ikhlas dan benar ingat nikmat Allah, ya, dan menjauhkan daripada lawannya. Yang lawan keduanya, lawan ikhlas ria, lawan mengingat nikmat-nikmat Allah adalah ujub. Ujub itu kan merasa ibadahnya nak tadro kedro tu, sehingga tihirun-hirun kedro tu watelu tak pubuk ibadah. Padahal awak kat rasa ibadahnya seolah-olah kala tak pubut, giu banding aju dengan nikmat yang dijuk oleh Allah. Cukuplah nikmat yang dijuk oleh Allah Ta'ala ke kitanya, yang awak tak nak berbanding dengan ibadah kitanya, hana mupat lemna ibadah kitanya. Mulai dari bengah sampai caura, gebi sehat, gebi umur, gebi harta, gebi senang, gebi macam-macam lah nikmat. Buh yang talake, pokle yang hana-hana talake ka gebi ibadat dikna. Dari caura sampai seput, awak tak nak berbanding ibadat dikna. Ya, jadi supaya tanya ngak bek terasa banyak, ngak bek terasa le, bek terasa sangat banyak berbuat baik kepada Allah Ta'ala. Punya singkira mantang tani ingat, di saat tanya merasakan telah banyak berbuat baik kepada Allah Ta'ala, ingatlah lebih elok Allah berbuat baik kepada tanya dengan Nabi taufik, nepuruh tanya dalam ilmu, dalam iman, dalam jalan-jalan kebaikan, hidayah petunjuk Allah. Nyan mantang ihsan Allah Ta'ala lebih elok awal mendahului kitanya daripada tanya berbuat ihsan kepada Allah. Yang kerja anda mempat sehingga gadah perasaan ujub, kerja anda merasa banyak berbuat ibadah. Nyo kerja nyo perusak amal kepegah yang geyu hindari, geyu jaga supaya ikhlas, dan geyu hindari supaya bek ria, geyu jaga supaya dapat selalu mengingat nikmat Allah, geyu hindari supaya bek timah ujub. Nyo kegeken dan menjauhkan daripada lawannya. Pakan perle tak jauh daripada lawan keduanya. Lawan daripada ikhlas, untuk ria dan ujub. Pakan wajib tak jauh karena dua perkara. Ya, karena ada dua perkara kepegah. Payah tak jauh lawan ikhlas iaitu ria, dan tak jauh lawan mengingat nikmat Allah iaitu ujub. Dari karena dua perkara. Yang pertama, bagi barang yang diperbuat, bagi barang pada perbuatan kamu itu supaya dapat faedah, dan yaitu dikabul Allah Ta'ala dan sempurnakan fahala atasnya. Alasan yang pertama bebekna ria ataupun dengan kata lain berikhlas dalam berbuat ibadah semata-mata karena Allah ataupun semata-mata harap fahala ba Allah, supaya ibadah kita nyonya ngakna faedah ke putra faedah ibadah, di antaranya diterimanya amal ibadah dan disempurnakan fahala. Hana kurung fahala ubina yang tak pubut, ubinan fahala nujuk oleh Allah han kurung paket karena na ikhlas. Ya. Yang keji tanya but yang tak pubut dalam kehidupan tanya walaupun kedeh butnya kan jelas-jelas berbentuk ibadah, seolah-olah hi cuma sekedar hubungan sosial dengan manusia, maka niatlah di situ keikhlasan yang juga ibadah tu. Ya, tabantu ya pengenggop siat. Yang seolah-olah kan sekedar untuk menjalin hubungan baik dengan manusia, ya ingatlah di situ ada nilai ibadah. Yang kedua kefahala yang yang ban. Hai holai pakai apa ngan ya pengen tempat yang get yang mana lah mesti kira-kira haji. Kadang katanya kadang pakai apa ngan saya bantu ji siat. Yang hi cuma sekedar perbuatan sosial saja. Perbuatan bantu-bantu manusia, hai kan zikir, kan baca Quran, kan sembahyang sunat. Jadi be'et sekedar be'et hana mangat, be'et sekedar orangnya tak bantu ji sehingga hi bantu katanya be'et nan manteng pikiran tu. Tapi ingatlah di situ ada nilai kebaikan. Supaya ngak ikhlas tak pubut. Dan jikalau tiada singkirakan lagi nyan wate tak pubut, ada je hana ikhlas dengan kata lain ria ataupun dengan ujub. Maka adalah segala amal kamu itu ditolaknya
lagi yang hilang pahalanya sengaja sekaliannya atau setengahnya, gak ada pahala. Karena sengkira hana ikhlas ataupun dengan ujub nyo gak ada pahala ibadah katanya. Jid gak ada pahala mandum, jid gak ada pahala setengah. Sebab iji apabila tanya ria dalam saboh-saboh amalan kebaikan ataupun ibadah, golong tente mandum-mandum gak ada pahala. Yang ketimang oleh Allah. Sebab dalam satu ibadah boleh bersyarikat antara ikhlas dan ria. Iji pumu ibadah ini ikhlas, ria pinasib jampu. Dan ketimang oleh Allah, ria kamu digehen, ikhlas kamu digehen. Yang kemudian balasan buat Tuhan. Nasib yang ria mandum-mandum dari pun sampai habis. Nasib yang ikhlas mandum-mandum. Ya, nyamban. Nasib yang menjampu ikhlas, menjampu ria. Lagi urun timang meh dina ukuran karat meh ngenken meh ngen campuran benda lainnya kamu dit bak urunyan. Kamu yang mata gepei ada timbangan. Pulang Allah yang lebih halus cara timang. Tak gede oleh Allah. Sebab kadang-kadang tanya punya kurang hati-hati, nyo bisa saja kita mengria walaupun nak ikhlas. Cukup ikhlas dah pupuk tapi tu mekerling keria nasib. Ya nyamban. Teman nasib yang kadang-kadang citan tingat daju ke ikhlas. Kakeh ria aju nya si rusak mendum. Sebab menyertai dia hana ikhlas yang kegetula amal katanya orang getung. Apakah dikerjakan itu, apakah itu semuanya ataupun sekaliannya ria ataupun setinggal. Ya. Seperti barang yang diriwayat daripada hadis yang masyhur sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi ni pegah dalam sebuah hadis yang masyhur hadis tersebut. Putra ni pegah Nabi, innallaha ta'ala yaqulu ana aghnal aghniyai anisyirki min amalan fa asyraka fihi ghairi fa nasibi lahu fa inni la aqbalu illa ma kana li khalisan. Bahwasanya Allah Ta'ala berfirman hadis kudusi, ni pegah Nabi Allah ni pegah, aku terlebih kaya daripada segala orang yang kaya pada syirik pada bersyarikat. Barang siapa beramal akan satu amal, maka disekutu padanya akan yang lain daripadaku, maka bahagianku baginya, maka bahwasanya tiada terima melainkan barang yang ada bagiku khalis. Nebegah li Allah Ta'ala dalam sabah penegah firman Allah, dalam sabah firman Allah nekun li Allah lun lebih kayanya Nabi pegah. Nebegah li Rasulullah yang bahawa Allah nekun lun lebih kaya, lun hana lun perle makna kaya, lun hana perle kepada ibadah-ibadah ya persyarikat lung lah ibadahnya yang bahasa katanya. Sehingga barang siapa menteng, si barang kaso menteng dipubut satu amalan, hinan lam amalan ji disekutukan lun dengan yang lain. Ipu syarikat lun dengan yang lain. Nyan yang na bahagian kelung toh yang ikhlas sagai. Yang kenyan sagai lung cok. Sama dengan etna kadar ikhlas yang yang getung oleh Allah. Sedangkan kadaria hinan yang getulak oleh Allah. Yang keji ibadah kita yang kadang-kadang sitingah na pahala, sitingah hana. Kadang-kadang seperle pahala, 2 perle hana. Kadang-kadang sembeok tan. Kadang-kadang mandum na yang menurut tingkatan keikhlasan. Yang kegepegah melainkan barang yang ada bagiku khalis. Teh yang na keikhlasan hinan, yang keukurannya sagai yang na bahagian kelung lain hana. Nyamban pegah oleh Allah. Nyo pertanda bahwa ibadah hana faedah apabila hana ikhlas. Karena ikhlas itu adalah bagikan nyawang. Hana bergerak, hana fungsi, hana faedah tubuh yang hana nyawang. Pajan baru na manfaat tubuhnya kan menyuna nyawang. Menyuhana nyawang lagi sini nak batai duduk gedraw hana faedah. Lagi sikrek kaya hana faedah. Katakil bahwasanya Allah Ta'ala berfirman bagi hambanya pada hari kiamat. Diceritakan bahwa Allah tengah waktu hari kiamat nekun bak hamba-hamba Allah bak manusia apabila menuntut balas amal fahala amalnya di saat Allah Ta'ala ingin nenek bala, mana menuntut ingin nenek bala fahala daripada amalan siroro hamba. Nekun le Allah telepon, tiadakah aku luaskan bagimu di dalam tempat kedudukan wate telah dilintangkan, telah dihantarkan kebaikan-kebaikan oleh Allah. Bukankah telah aku mudahkan kehidupan kamu di dalam dunia? Telah aku luaskan, gepu mudah oleh Allah, gepu mudah kedudukan katanya.
menjadi ulung yang ged, yang terpandang, yang mudah hudip. Tiadakah aku jadikan kamu kepala orang di dalam dunia? Bukankah aku jadikan kamu orang yang terpandang, pemimpin dalam golongan kamu di dalam dunia? Tiadakah aku mudahkan jual beli kamu? Ya, nyalam getanya oleh Allah. Jadi segala kemudahan Allah semuanya ditanya. Nikmat Allah kan getanya oleh Allah Taala. Ya, getanya oleh Allah Taala nikmat yang dijuk oleh Allah ke getanya. Kan bukankah aku mudahkan jual beli kamu, aku mudahkan kedudukan kamu, aku mudahkan kehidupanmu. Tiada aku muliakan ini dan umpamanya daripada soal. Tiada aku muliakan ini dan umpamanya daripada soal mencerca daripada kebinasaan dan mudarat yang ketakutan. Kataku artinya gata lun pemulia, hana lun bi gata tercela, hana lun bi gata binasa, hana lun bi gata takut mudaratnya, hana lun bi ya. Dan setengah daripada takut, toh teman takut pula yaitu ria. Nyo lain nilai. Jadi yang perlu kena pegang Allah dia pegang dikatakan kil. Nah yang berkata kilnya adalah ada fatwa para ulama yang menyatakan bahawa sehingga di saat Allah Taala nenek balah amalan getanyo, amalan seorang hamba, nyo amalannya gepebanding dengan kebaikan Allah, dengan nikmat Allah. Jadi waktu gepebanding dengan nikmat Allah Taala nyo talu kebaikan tu. Ya, sebab menyukur tu naga pegang bahawa suratan nalih macam dibentangkan ada getanyo tu. Waktu urang kiamat, yang pertama dibentangkan suratan kebaikan, yang kedua dibentangkan suratan nikmat, yang ketiga dibentangkan suratan kejahatan. Waktu sabah-sabah deh kebaikan kepebanding dengan sabah nikmat, sabah-sabah kebaikan kepebanding dengan sabah nikmat, sehingga ubina kebaikan getanyo italu meli nikmat, yang deh nikmat Allah menyebabkan kebaikan kah nali. Di saat hana deh le kebaikan, yang deh kan kejahatan. Waktu deh kejahatan hinokah letak keadilan Allah. Apabila Allah Ta'ala menghukum dengan adil, maka dia akan disiksa oleh Allah karena kebaikan hanali. Apabila Allah Ta'ala menghukum dengan rahmatnya keji, maka dicok jih pertama dalam syurga. Nyambar ke pegah. Nyokonyo yang gepegah-pegah dan getanyo yakini bahawa getanyo tamang syurga dengan amal. Tapi getanyo masuk syurga dengan sayang Allah. Sayang Allah terempak dengan taat. Pakan dengan amal getanyo tak tamang syurga. Karena amal getanyo, ibadah getanyo sebanyak apapun, menyogo ahwate Allah gepebanding dengan nikmat yang dijuk oleh Allah, nyo abih hitalum seluruh kebaikan getanyo le nikmat Allah. Nya abih mandu hitalum sehingga abih mandung kebaikan yang hanali kebaikan yang dia nikmat tagai. Patutnya pun kena balah malam. Yang tinggal cuma kejahatan tagai, melainkan gebalah neraka. Tapi kahana pertama dalam neraka menamisu, pertama dalam surga. Nyo kunyo semata-mata sayang Allah getanyo pertama dalam surga oleh Allah Taala. Yang kejip baik rasa-rasa kita nyukup jai amalan tu hana mempat pi sehingga nana pegah sehingga Allah Taala nak pelahir sira manusia di dalam dunia mulai jud di ibadat kepada Allah sampai relah dunia-dunia di ibadat ini hai mesti sampai kiamat dunia nyan ahwatai getimang oleh Allah Taala seluruh kebaikan di sehingga dengan sini nikmat mata mantang nya lebih gehan nikmat mata yang dijuk oleh Allah Taala pulam yang hana terdepu-depu nikmat gejuk oleh Allah ke katanya ditna ibadat katanya nyokonyo yang tak pegah abih italum kebaikan katanya li nikmat Allah yang tinggal hanya kejahatan. Tapi katanya kadang dimasukkan juga dalam surga, itulah dengan kemurahan Allah. Nyokonyo kepegah watai orang kiamat sehingga watai genek balah amal ke nilai Allah. Bukankah telah aku mudahkan kehidupanmu, aku jadikan kamu orang yang terpandang dalam dunia, aku mudahkan jual beli kamu, rezeki kamu, kehidupan kamu. Tiada aku mulia ini dan umpamanya lelah menogebi mendeh gebi daripada soal mencerca daripada kebinasaan dan mudarat yang ketakutan. Hana gepuya oleh Allah nyamban dan setengah daripada takut perkara takut tu nyu perkara yang ditakutkan dalam amal yaitu riya. Nyu perkara yang ditakutkan daripada amal teman. Sebahagian daripada perkara yang kita takutkan, kita khawatirkan daripada amal itulah riya. Maka adalah padanya itu dua kemaluan dan dua musibah. Makna kemaluan malai, sesuatu yang jik kemalai tersinggah dari sebab riya ada dua macam. Dan riya itu adalah dapat juga menyebabkan dua musibah kepada katanya.
Artinya adalah ria dalam suatu amalan yang kita kerjakan akan mengakibatkan kegetanya dua buah malai tengok, dua buah kanjai dia tengok. Yang pertama, yang kedua dua buah musibah. Nyo akibat daripada ria dalam satu amal. Dalam satu amal ibadah yang kita kerjakan, nyo mengakibatkan juk kedua buah malai di hadapan Tuhan tengok dan juk kedua buah musibah. Dah cuma dua buah malai, adapun dua kemaluan, dua buah malai maksudnya. Juk kedua buah yang kanjai tu di hadapan Tuhan. Pertama, kemaluan dibukakan rahasia. Yang pertama iaitu malai getanya watai gebuka tengok. Oh rupanya tak ibadat jamun karenanyo, karena ji. Ini kan malai tu sabok. Yang kejit malainya watai gebuka rahasia oleh Allah Taala sabok azabnya. Kanjai getanya di hadapan Tuhan. Rupanya diibadatkan karena Allah, karena mengharap pujian kah, mengharap terpandangkah dan sebagainya. Ini yang pertama yang pertama yang dibukakan rahasianya kata Abang Malai, dan yaitu dicerca di hadapan segala malaikat. Ini ke Malai silam kan. Waktu dibukakan rahasia yaitu tanya akan dicerca, dicaci, dihina di hadapan segala malaikat. Seperti barang lagi yang diriwayat bahwasanya malaikat naik ia dengan amal yang bercahaya-cahaya. Lagi keberah dalam suatu riwayat malaikat waktu gepei amalan tiraro hamba kahana gedepui malaikat anak ikhlas karena amalan waktu kala cukup ged cukup berat ikhlas cuman kan ka bercahaya-cahayalah amalan tersebut. Maka firman Allah untuk di hadapan Allah gekeun oleh Allah, kembalikan olehmu akan dia kepada sijin. Artinya lemparkan amalnya tersebut kepada sijin. Sijin itu adalah di bawah bumi yang paling bawah yang sijin. Hamba ini punya amalan-amalan kebaikan hamba yang diterima oleh Allah disimpan di atas di satu tempat yang paling tinggi di atas langit yang ketujuh, namanya Iliyin, yang tempat disimpan amal kebaikan yang diterima. Menyuhang getung oleh Allah, gerham watai gerham oleh Allah Taala red kedih di bawah bumi yang ketujuh, namanya dengan sijin. Jadi watai gepei amalan tanya oleh malaikat gekun oleh Allah Taala gelawa ya rom lempar olehmu amalannya itu kepada sijin. Maka bahwasanya ia tiada berkehendak dengan aku dengan dia, karena ji watai pupuk ibadat kan kehendak dikelung, kan tujuan dikelung pupuk ibadat karena ria, karena pulan, karena pulin maka dapat kemaluan demikian orang. Maksudnya yang kan je kesaboh malai lagi nyan tengok nyan watai gepei amal lagi nyan cuma tengok kan dinampakkan yang lagi nyan kejadian nyan suatu malai ke begah. Maka dapat kemaluan jadi kemalai demikian orang mempunyai amal kecelaan amalnya. Nyoknya orang yang amalannya tercela, artinya amalannya penuh ria kan ikhlas, nyo tengok akan malai kenara oleh taboh. Yang pertama, yang ke malai mendapat celaan daripada malaikat. Nyo malai pertama. Yang kedua, kemaluan yang alaniyah, kemaluan yang zahir, malai yang jikelahi, yakni zahir pada hari kiamat di hadapan segala makhluk. Yang pertama kanjai tehika malaikat mendapat celaan, yang kedua di hadapan makhluk. Kan dia seika manusia. Yang kejip perbaikilah amal katanya. Ini malai di hadapan manusia teman. Segala malai itu datang perbaikilah amal katanya. Semoga Allah gepujut amal katanya amal yang ikhlas. Zahir pada hari kiamat di hadapan segala makhluk. Seperti yang diriwayatkan lagi yang diriwayatkan daripada Nabi SAW. Mudah-mudahan maksud dua buah malai, yang pertama malai itu di ke malaikat, gecaci, gecela oleh malaikat. Yang kedua malai di depan khalayak ramai. Lagi tadi tak pupuk sesuatu yang dapat meruntuhkan derajat. Memajik ke malai itu, tepu oleh manusia ramai ke malai itu. Lagi ada pegah oleh Nabi dalam hadis, innal murai yunadi yaumal qiyamah bi arba'ati asma'in, ya kafir, ya fajir, ya ghadir. Nyubariji ya kafiru, ya fajiru, ya ghadiru, ya khasiru, salli sa'yaka wa batala ajruka fala khilafalaka iltimasal ajru mimman kunta ta'mal lahu ya mukhadi'u. Bahwasanya orang yang ria itu diseru pada hari kiamat dengan 4 nama.
orang yang pebut ibadat dengan keadaan ria, nyo Allah gehoi sehingga waktu kiamat orangnya dengan napet boh gelaran, pet boh nan ke orangnya. Yang pertama ya kafir geken, yang kedua ya fajir, yang ketiga ya khasir, nanti yang keempat ya mukhadi, orang yang kena pengen. Ya kafir, makna kafir ke ingkar. Hai kafir kena dua macam, nak kafir ingkar nikmat Allah, nak ingkar iman kaji kafir ju murtad. Ya kafir geken artinya hai orang kafir nikmatku, yang kata boh. Nah, artinya hai orang yang ingkar nikmat lun, kafir geken. Olehnya hai orang yang zalim, yang fajir, berbuat fujur, fujur itu zalim. Hai orang yang zalim geken. Olehnya ya khasir, hai orang yang menipu daya, hai orang yang rugi, apa tu? Nyamput macam hai orang yang ingkar, hai orang yang zalim, hai orang yang tertipu, hai orang yang rugau. Telah sesatlah usaha kamu dan batal pahala kamu. Nyamban seruan ke orangnya. Usaha gata rela sesat salah dan pahala gata gaduh, maka tiada perangai yang baik bagimu tuntut akan pahala daripada orang yang engkau ada baginya mengerjakan dia, hai orang yang menipu daya. Artinya tiada perangai yang baik, hana tinggal suatu kebaikan sedikit pun terhadap gata apabila gata yang tak pubutnya adalah cuma tak ingini bak urang lain tagai ibadah kata, tak inginkan sesuatu bak manusia tagai, tak kerjakannya hanya tak kehendak bak manusia, hai orang yang menipu daya. Hanya seruan yang gehoi orang yang hana ikhlas dalam amal. Dan diriwayatkan bahwasanya seru yang menyeru pada hari kiamat mendengar segala makhluk. Yang kenyo maka jijik kemalai tanjongan makhluk. Suara tersebut terdengar mandum lagi kebuka pengumuman. Lagi keaiban katanya dibeberkan bak umum, dipotakan inampakkan bak umum, buat pengumuman dibaca tu, jih yang cok atas si pulan, naik cok harta si pulin, atas si nyo, atas si kaya tu mendukung enggak kanjai tu. Nyampe lagi di akhirat lah dunia mata yang agak ramai lagi di akhirat. Belum di akhirat musapat manusia, mulai manusia Nabi Adam sampai manusia urang kiamat. Mendengar segala makhluk, di mana orang yang ada mereka itu menyembah mereka itu manusia, berdiri kamu yang gehoi lah mulai yang kan saboh seruan yang je kanjai malai tu, oh manusia-manusia yang semah manusia, angka manusia yang semah manusia di ibadat diharap pak manusia lain ni je ngai pemulia le orang lain, ngai hebat pak orang lain, nyamban ambil kamu akan pahala balasan kamu daripada orang yang ada kamu mengerjakan amal baginya. Nyauronyo ya lake le fahala gata ba urung-urung yang tamamai jamun keji yang bahasa katanya. Ho urung-urung yang semah manusia. Nyauronyo ya lake fahala le gata ba urung yang taria le gata, yang tak pedeh le gata, yang tak amal keji jamun. Gara-gara keji jamun tak pubuh ibadat, nyauronyo ya lake. Yang kejip sekecil ataupun sebesar apapun ibadah katanya, maka perbaikilah niat supaya ngana faedah, ngana fahala. Mohon ka kerugo mendum, nyuhana ta perbaiki niat. Itanyo tapo nafkah hurumo, ingatlah itu suatu faedah, menyenangkan anak, menyenangkan istri, menyenangkan orang tua, tapo but-but menyenangkan tetangga. Ingat di situ ada nilai ibadah, nyen sebagai ibadah, sebagai amal teh. Maka bahwasanya aku tiada aku terima akan amal yang dicampur akan dia sesuatu. Nyamban ke pegang lun han luntung amal ibadah yang menjampu sesuatu dalam ibadah tersebut. Lun halan terima suatu ibadah yang menjampu sesuatu yang ke menjampu ria hina. Nyokonyo dua buah malai ke pegang. Orang yang pupuk ibadah dengan keadaan ria, yang pertama ditimpakan dua buah malai, yang kedua ditimpakan dua musibah. Teh dua buah malai. Yang pertama malai dibuka rahasia di hadapan malaikat sehingga dicaci, dicerca oleh malaikat. Yang kedua dibuka rahasia di depan umum secara zahir. Dibuka rahasia di depan malaikat watai gepai amal. Nyo hana satu pulau. De ate kita kan gepai amal tetapi setiap mau terbenam matahari hari Kamis dan hari Senin, Senin Kamis kan sampai gepai amal.
amalan siura 3 semalam 3 gepi amal nya malaikat gedepu ataupun hana gedepu le tanya hana ikhlas tu tetuk di hadapan Allah Taala watai giurom gede usit jin nya baru gedepu nyen kan suatu keaiban tanya di hadapan malaikat kasabo yang kedua sehingga gekeun dengan malai yang alaniyah yang zahir yaitu di saat Allah Taala menampakkan di hadapan khalayak ramai dari kiamat masing hageuy katanya ya kafir ya fajir ya khasir orang yang temah manusia orangnya ya laki leh balasan amal di bak manusia karena jamun di pupuk ibadat ke manusia nyen gekeun dua boh yang malai di hadapan manusia rame sabo di hadapan malaikat sabo kena ke teman adapun dua musibah tapi nyo kajian endo menteng nah dua boh musibah dia mau ke keraya kalian raya malapetaka yang dirempak oleh orang yang pupuk ibadah hana ikhlas dua guboh malai rempak ji dan dua buah musibah yang rempak ji dan adapun dua musibah hinan tanda wallahu a'lam bisawab. Sallallahu ala Muhammad.